Patturu turu. Ecche arek polla toma sidu beda dongor Reboto Bhante YouTube channel-or jugedi. Ecche ami Kushinagarot, jiyot Buddho purinirban lab gocche, se jagaganot Buddhor putimotti nirban jebar muhurtot jedikke gurinei puri roye, sei putimottibo siyot ami Buddhore sibor ure dir. Ei Buddhor uddecche sibor dan gurir ami amar Mizoram aro Tripura. 74 jon, 74 jon bhante, sramon aro dayok dayika soho. Tumi bekkune hobor po, iyen Kushinagar, Mollo rajar rajdhani. Sei jagaganot Buddho purinirban jeye. Ei Kushinagarot salbono sidu. Te ei jagaganot bohut history roye. Te siddur obatte no jem. Karon Buddho je jagani hoye, amar Buddho soyong jibito ami lagot no per. Ei jagani enei hubot Buddho mocche, se jagagani ecche ami beda delongi. Judiyo ba her agede ami Buddho dhormo pale ejette ibode iyobode, kintu edekke gurinei di soge di thenge enei ami no degi. Te ecche ami jara jara ecche 70 jon ecche, ami Buddho je jagaganot nirban lab gocche, se jagaganot beda dilongi. Senottei jara Mizoram aro Tripurattun ecchon, tarar iyegani tomare degangor Reboto Bhante YouTube channel-or jugedi. Manuj do haje bir, birottei ami gome dalen babona guri no parir, aro bondona yo gome guri no pari. Te jenok, hiju padol sadol guri garai, bondona guri garai, je jekke gurinei pare, Buddhore ju janenei janei nigili jadon doi. Te jara ek dagi Thailand ecchon, Cambodian ecchon, te mondirbo bidire bej gurinei bir oyegi. Tobuo ja hiju parong tomare Reboto Bhante YouTube channel-o jugedi degebattei chesta gorongor. Ar jara ebo song Reboto Bhante YouTube channel-o subscribe no goro, bekkuno sidu hujuli agede oi, ekkara subscribe goro, comment goro, share guri do. Tomare jate ei Buddhor tirtho jagagani, se je jagagani mui dege parong. Te ei jagaganot Buddho jokke purinirban janar por por, ei tar dhatur uddecche rajar moddedi se dhatur dabidar or udeje iyot tumul juddo oye. Rajar moddedi Buddho dhatugani harahari guriba goranar poidene. Buddhore bege dabi gocchon, ibe mo Buddho, mui paleyong, edekke gurinei.